Непэ илъэсишъэ шъэныкъо мэхъу Кавказ заор зыщаухыгъэм. Непэ адыгэу дунаим тетхэмэ зэкӏэхэмэ яшъыгъо маф. Тхьамыкӏагъоу къытэхъулӏагъэм фэдэ къехъулӏагъэу цӏыф лъэпкъ дунаим темытэу щыт. Непэ моджэ адыгэу къинагъэ тӏэкӏум джа игугъу ышӏыжьэу кӏалэу къыткӏэхъуахьэмэ алъэгъунэу, ашӏэнэу тхьамыкӏагъоу къытэхъулӏагъэр джары тызщызэрэугъоихэри, джа фэдэ къытэмыхъулӏэжьынэуи тыфаеу мы мы фэдэ чӏыпӏэ тыщызэрэугъои, ыцӏэ етэӏо. Ма мы саугъэтыр кӏэтшӏыхэрэр джа тхьамыкӏагъоу къытэхъулӏагъэр къегъэлъагъо илъэсишъэрэ зырэ адыгэхэмрэ урыс дзэ лъэш дэд къытэзэуагъэр нахь мышӏэми илъэсишъэ зэрэ къагъэгъунагъ мыдэ мы лӏыхъужъэу зыцӏэ тетхахэу хэкӏодахэу зыцӏэ раӏохэу непэ илъэсишъэ шъэныкъо зэ хъугъэ заухыгъэр а заор шъхьам непэ псаухэм фэдэу ягугъухэ ашӏы. Джащэу тыфай мыхъун къытэмыхъулӏэжьэу тикӏэлакӏэмэ ашӏэу мыхъун тазфагу къимыхъуахьыжьэу Тхьэм джа фэдэу хъяркӏэ тызэхэтыхэу сыд фэдэ цӏыф лъэпкъи зао банэ тазфагу къимыхъуахьыжьынэу джары тызфызэрэугъоигъэр непэ. Непэ фэдэ мафэр пщыгъупшэнэу щытэп. Илъэс шъэджэу зэкӏэблэжьы адыгэ лъэпкъым инахьыбэр ӏэкӏыб къэралыгъо икӏыжьынэу хъугъагъэ. Кӏо зэман ӏэягъ ащыгъум, джа зэманэу къекӏокӏыгъэм фэдэ къытэмыхъулӏэжьэу лъэпкъэу адыгэ икӏыжьыгъэхэр Непэ фэдэ мафэм тэри щызэрэгъоих, Иорданием иса, Сирием иса, Турцием иса, Америк, къэралыгъо тӏокӏищы ехъу арыс тилъэпкъхэр. Арышъ, кӏо ныбжьыкӏэмэ пай, тэщ пай, тшӏэн фай непэ маим тӏокӏэ зым зао зэраухыгъэр. Тхьамыкӏэгъуагъ, ай фэдэ Алахьым анахь дэгъу терэхъулӏэжь, кӏо джары тызэрэгъоихэр. Непэ итӏокӏырэ зырэм тилъэпкъкӏэ, тиадыгэ лъэпкъкӏэ тэшъыгъо зэкӏэхэми. Тызфэшъыгъорэр илъэс ишъэрэ шъэныкъорэ зырэ зэрэхъурэм фэгъэхьыгъэу непэ мафэр хэтэгъэунэфыкӏы. Адыгэм хьазабэу къинэу къыщышӏыгъэр кӏо тыгу къэтэгъэкӏыжьы, тызэрэтщымыгъупшэрэр къэтэӏо. Зэкӏэмэ ядгъашӏэ тшӏоигъу. Реваншизм зыфаӏом фэдэ зыгорэм тыкӏэдэожьэу, зыгорэм тедэонэу арэп, ау тэ тилъэпкъэгъоу илъэсишъэрэ шъэныкъорэ зырэджэ аухыгъэ заом хэкӏодагъэхэмэ, а ипэджэ илъэсишъэрэ зы илъэсрэ рекӏокӏыгъэ заом къытишӏагъэр зэрэтщымыгъупшэрэр, джар тыгу зэрилъэр, ар тыгу илъ къодыеп, ягугъу зэрэтшӏырэр, джахэр зэкӏэмэ цӏыфэу тызэхэзыхэмэ зэкӏэмэ ядгъэлъэгъу тшӏоигъу, зэхядгъэхы тшӏоигъу. Зыкӏызэхядгъэхы тшӏоигъор зикъоу непэ зэрэхарамыгъэунэфыкӏырэр ары. Мары ермэлмэ я геноцид аӏуишъ, пачъыхьэу Россием и президент кӏуишъ хигъэунэфыкӏыгъ лъэшэу. Тэ къытэхъулӏагъэр, адыгэ лъэпкъ къехъулӏагъэр зиджи нахь макӏэп, мынахь инмэ, бэджэ фэдэ пчъаджэ мынахь инмэ, ау тэ тэ таджи къакӏорэп, тэ зи тэ пай зи къыӏорэп, зи къытхырэп, ари ащи тегъэгумэкӏы, тызгъэгумэкӏымэ гумэкӏышхо тиӏэмэ ари зэу ащыщ. Ау непэ Урыс-Кавказ зао зытӏоджэ, урысмэ зыгоджэ тэ тядэонэу арэп, ау урысми арэшӏ, тэ тилъэпкъэгъуми арэшӏ, егъашӏэм а къытэхъулӏэгъагъэр къытэмыхъулӏэжьынэу тисабыйхэми непэ ыджар къагурыдгъэӏонышъ, заорэ банэрэ тэ тилъэпкъ къемыхъулӏэжьынэу, нэпэмыкӏ лъэпкъ къемыхъулӏэжьынэу джары тызыфае. Ау къытщышӏыгъэр хъишъэм хэтэу тарихъым хэхьагъэр зэкӏэ тэрэзэу цӏыфмэ зэкӏэ залъашӏэнэу тыфаешъ, непэрэ мафэм Тызэрэугъоигъэу ма къуаджэм тыкъэкӏуагъ. Непэ Пэнэжьыкъуаем редгъэкӏокӏыгъэ зэӏукӏэми тыхэлэжьагъ. Джы тыкӏожьмэ Мыекъуапи тыхэлэжьэт. Джа фэдэу непэ тегъэгумэкӏышъ, лъэпкъэу тыкъызхэкӏыгъэр адыгэ лъэпкъыр лъэшэу зэригъэгумэкӏырэр непэ къыушыхьатыгъ, зэӏукӏэу рекӏокӏыгъ. Арышъ, ыджыри илъэсы пэпчъ хэдгъэунэфыкӏыт, хэдгъэунэфыкӏыт, тыгу къэкӏыт, тыгу икӏытэп. Мы саугъэтэу тызпашъхьэ титыр зыфагъэуцугъэ джа лӏыхъужъэу адыгэ чӏыгур къэзыухъумэзэ фэхыгъэмэ апай, къэзыухъумэхэу игугъу амышӏыжьэу, ау тарихъым къыхимыубытагъэу, ау хэкӏодагъэми апай. Зэкӏэ адыгэ цӏыфэу кӏодыгъэмэ апай джары непэ тызфызэӏукӏагъэр. Тхьашъуегъэпсэу.